Ngoku sizakwenza umzekelo okwiqondo eliphezulu le-probability. Lo mzekelo xa ubizwa kuthiwa yi-Monty Hall problem. Monty Hall problem. UMonty ke ngulo mntu utheni uphethe lo mdlalo nanko apha. Ze ke ngoku wena kuthiwa uzongenela lo mdlalo, wena ungulo mpheki uthwele into emhlophe apha. Kulo mdlalo ke kuthiwa kukho iminyango emithathu. Wena ungulo mntu uzoba ngumdlali, uzongenela olu gqatso. Kukho iminyango emithathu. Kule minyango emithathu ke kukho ibhaso lento oyifunayo. Masithi eli bhaso ingayimoto okanye ibe yintoni, kodwa kweminye iminyango emibini kule minyango mithathu kukho izinto ongazifuniyo. Masithi yibhokhwe okanye inja okanye nje into ongayifuniyo. Ke ngoku kuzothiwa wena khomba umnyango ocinga uba unale nto uyifunayo. Kuzokhomba umnyango ocinga uba unale nto uyifunayo. Wakuba umkhombile uzoboniswa ke into emnandi ngalo mdlalo, awuzuboniswa into ekulo mnyango umkhombileyo, uzoboniswa into ekwenye yele minyango mibini uthe awayichonga. Masithi uye wena wachonga umnyango wokuqala. Kulo mnyango wokuqala wakho ke awuyazi into engaphakathi. Into ezolandela ke ngoku kuzochazwa okanye kuzovezwa kulena mibini umnyango onale nto ungayifuniyo. Khumbula kaloku iminyango emibini kule minyango mithathu inezinto ongazifuniyo. Uzovezelwa ke ngoku wena umnyango onale nto utheni ungayifuniyo. Masithi umnyango wesithathu. Umnyango wesithathu sifumanise ubana unento ongayifuniyo. Masithi le nto ongayifuniyo yintoni? Yibhokhwe, igoat. Umnyango wesithathu umvulelo ubonise uba kukho ntoni? Ibhokhwe. Ke ngoku wena kuzobuzwa ukuba uyafuna na usitshintsha intoni isigqibo sakho ubusithathile ekuqaleni. Uyafuna na utshintsha ku-1 uye ku-2? Uyafuna na ukutshintsha ku-1 uye ku-2? Into ke ngoku esizoyenza apha kulo mzekelo, sifuna ukwazi i-probability yokuwuphumelela lo mdlalo, ukuba ufuna ekubeni utshintshile okanye uhlale kule nto ubuhleli uyikhethile kwasekuqaleni. Into esiza kuyenza ke, siyabona ukubana ngaba le nto phana ku-1 bekukho into ongayifuniyo, ingalukhetho olungcono into yoba utshintshe uye ku-2, kodwa ke awuyazi uba kukho ntoni ku-1, yiyo le nto uzoxakeka. Ngoku thina into esizokuyenza ke kukuthini? Kukubala le probability. Ungaphoza ke kancinci ucinge uba kuzophuma ntoni, ucinga ntoni wena ngalo mzekelo. Phoza ke. Masibuyele. Masithembe ukuba ukhe wayinikeza amathambo wasebenzisa amathambo akho engqondo ukucinga ngalo mzekelo. Ngoku ke ngoku into esiza kuyenza, sizokuqhubekeka nalo mzekelo wethu. Ekubeni sithe kaloku kumnyango wokuqala somchongile, masiphinde sithi masiyiqalele le minyango yethu. Kukho umnyango wokuqala, owesibini, owesithathu. Ngoku kaloku umsebenzi wakho, khumbula wena, kukukhomba umnyango ocinga uba uneli bhaso lakho. Masithi apha kumnyango wethu wesibini, thina babukeli ngaphandleni kwalo mntu ungenele, siyayazi uba kumnyango wesibini kukho imoto, kowesithathu kukho ibhokhwe, nakowokuqala kukho ibhokhwe. Yena lo mntu ungeneleyo, ungenele olu gqatso, akayazi yena uba kukho ntoni phi kule minyango yethu mithathu. Ke ngoku masithi yena uye wakhetha umnyango wantoni? Wokuqala. Uye wakhetha umnyango wokuqala. Ukuba ukhethe umnyango wokuqala, waze ke ngoku kunyanzelekile thina uba simvezele intoni? Umnyango wantoni? Wesithathu. Sakuba simvezele umnyango wesithathu abone kukho ibhokhwe, uzocinga uba atshintshe na kumnyango wokuqala aye akhethe umnyango wantoni? Wesibini. Uyabona ukuba ingalukhetho olungcono ukukhetha umnyango wesibini xana ngabe ekhethe umnyango wokuqala, umnyango wokuqala abe eyile nto angayifuniyo. Kodwa ke yena akayazi loo nto. Yiyo ke le nto kubalulekileyo into yoba sithini, sibale i-probability. Okanye ubana ngaba ukhethe umnyango wesithathu, ingayi-decision okanye ingayingcinga elungileyo into yoba atshintshele kwintoni? Kumnyango wesibini. Ngoba sizothi xa kaloku sizomvezela umnyango wokuqala, asinokwazi umvezela umnyango wale nto ayifunayo. Sizobona ke ngoku ukuba lo mntu atshintshe na isigqibo sakhe okanye angatshintshi. Masithi okokuqala senze i-probability yethu ngokuba uba lo mntu akazutshintsha. Don't switch. Yinto ebalulekileyo ke leyo, uhlale ungatshintshi kwiingcinga zakho zokuqala. Ithi ke le nto sifuna ukwazi kuqala i-probability yokuba aphumelele, probability yokuba awine ngubani? Ngu-1 kumathuba amangaphi? Amathathu. Sixelele kaloku ukuba ibhaso likumnyango omnye, kule minyango mingaphi? Mithathu. Ngoku i-probability yoba aphumelele ngubani? Ngu-1/3. Probability of win ngu-1/3. Ze ke nguyona i-probability yoba angaphumeleli, i-probability kabani yoba aluze ngubani? Ngu-2/3, ngoba kaloku ezi zinto funeke sithi xa sizidibanise ezi probabilities zethu, win no-lose, basinike u-1. Ngoku u-1 uthabatha u-1/3 ufumana bani? U-2/3. Ze ke ngoku masihambe siyojonga ukubana ngaba uba umgqatswa wethu uhlale etshintsha intoni isigqibo sakhe ebesithathile ekuqaleni, uhlala etshintsha, sizofuna ke ngoku ukwazi i-probability yoba athini, i-probability yoba aphumelele. Ithini na i-probability yoba aphumelele? Qala funeke sicinge ukubana ngaba umgqatsa wethu ukhetho lwakhe lokuqala ebekhethile waze wakhetha intoni, into engalunganga, kwezi wakhetha u-1 okanye wakhetha u-3, kungcono into yoba atshintshe xa inikwe intoni ithuba lokuba atshintshe uba ebekhethe u-1 okanye ebekhethe ubani, u-3, ngoba xa ikhethe u-1 uzovezelwa u-3, kanti xa ikhethe u-3 uzovezelwa u-1 ubana ngaba ebekhethe ntoni, ebekhethe into engalunganga. Ngoku ke ngoku sithi ukubana ngaba sizothi xa sicinga ngale probability yoba aphumelele xa kusoloko etshintsha umgqatswa wethu, sizothi kuqala ebekhethe ntoni, into engalunganga, umnyango ongenale nto ayifunayo, initial price is wrong, initial price is wrong, ukhetho lokuqala ayiyo le nto ayifunayo. Ze ke ngoku into yesibini esiyaziyo, uhlala etshintsha oko. Ukuba i-initial price ayiyongo le nto ayifunayo, funeke athini, ahlale ethini, etshintsha ukuze athini ke ngoku, ukuze aphumelele. Sizoyibona ke ngoku i-probability yokuba athini, aphumelele, xana ngaba siyayazi ukubana ukhetho lwakhe lokuqala lumnika le nto angayifuniyo, aze ke ngoku ahlale etshintsha. Sizotsho sikwazi ke ngoku amathuba akhe okuphumelela ukuba ngubani, ngu-2 kumathuba amangaphi? Amathathu. Ngu-2 kumathuba amangaphi? Amathathu. Ngoba kaloku siyayazi ukuba kula mathuba mathathu, okokuqala uye uyivezelwe eyesithathu into, ngoku washiyeka namathuba amangaphi? Amabini kulana mathathu. I-probability ke ngoku yoba angaphumeleli yona sesiyazi ukuba ngubani. Sizothi xa sicinga ngayo, sizothi ukuba ukhethe umnyango onale nto ayifunayo, aze yena atshintshe, atshintshele phi? Sibonise into e-empty kuqala engenayo le nto ayifunayo, yena aze atshintshe. Uzotshintshela phi? Kwenye into angayifuniyo, kuba kaloku kwasekuqaleni ebehleli eme kulaa ntoni, kulaa nto ebeyifuna. Ngoku uba simbonise into angayifuniyo, uzotshintshela kwenye into angayifuniyo futhi, ngoba kaloku ukhetho lakho lokuqala belulungile. Ithi ke ngoku loo nto i-probability yakhe yokuba angaphumeleli ngubani? Ngu-1/3. I-probability yokuba angaphumeleli ngubani? Ngu-1/3. Ithini ke loo nto? Siyibonile ke enye indlela ubunocinga ngayo. Ibalulekile into yoba uthini, uhlale. Siyabona uba i-probability yokuba uphumelele xa uhlale utshintshe ngubani? Ngu-2/3. Kanti xa ungatshintshi ngubani? Ngu-1/3. Kodwa ke iyafana loo nto, ubunocinga ngayo le nto ngeendlela ngeendlela. Masithi ukubana ngaba ukhethe into yokuqala, ushiyeke ngoku namathuba amabini kwamathathu, ngoba kaloku enye uzoyivezela ifane into yokubana ngaba ayikho. Masithembe ukuba uye wacacela. Zininzi ke iindlela ubunocinga ngazo, kodwa siyabona uba kulungile uthini, utshintshe xa ungayazi into yakho. Enkosi.